Halo guys, kembali lagi bersama saya. Di video kali ini saya akan berbagi tutorial kepada kalian seputar aplikasi TikTok, yaitu cara membuat atau menggunakan efek suara bulan di TikTok. Nah, bagaimana cara untuk menggunakannya? Simak video ini sampai akhir. Namun sebelum kita lanjut ke video, jangan lupa subscribe channel Anggit Prayoga, juga tekan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru lainnya. Oke teman-teman, langsung saja di sini untuk mendapatkan efek suara bulan itu kalian lihat dulu aplikasi kalian atau aplikasi TikTok kalian di Play Store. TikTok. Oke. Kemudian kalian pilih TikTok. Nah, jika aplikasi TikTok kalian itu ada tulisan update, maka kalian harus mengupdate-nya terlebih dahulu. Kenapa? Kalau kalian belum mengupdate-nya, maka efek bulan itu tidak ada di aplikasi TikTok kalian. Nah, ketika kalian sudah mengupdate-nya, langsung saja kalian pilih buka. Oke. Kemudian kita akan membuat video terlebih dahulu, video suara ya. Kita coba. Oke, kemudian kita pilih checklist. Nah, selanjutnya untuk mendapatkan efek bulan, bisa digunakan atau tidak. Nah, untuk mendapatkan efek bulan, kalian pilih pengeditan audio. Oke, efek pengeditan audio. Kemudian kalian cari yang di bawah ini teman-teman, yaitu efek bulan. Nah, yang ini efek bulan. Kita pilih efeknya, tunggu sampai selesai. Baik, sudah selesai. Kemudian kita play videonya atau suaranya. Dicoba 1, 2, 3. Efek bulan bisa digunakan atau tidak. Nah, seperti itu teman-teman. Ketika kalian sudah menggantinya menggunakan efek suara bulan, langsung saja kalian pilih simpan. Dan kalian bisa langsung mengupload di story ataupun video TikTok kalian. Oke, itu saja caranya. Sangat mudah sekali. Selamat mencoba. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Anggit Prayoga.